Hnub tim 5 lub 7 hli ntuj 2025, qhov no na, qhov uas dej poob tsag kiag los qhov no na. Lwm hnub ces dej txawm ntxheev dawb paug, cov xi mas no ces lawv ua no na, thaij ze rau sawv daws saib. Lawv ua ib qho ntev ntev li no kom dej los rau qhov ntev ntev ntawd mam poob thiab. Es txhob sau ua ib xyu los thiaj tsis muaj muaj zog no na, hauv no thiaj tsis qawm no na. Tus khem siab siab pem no ces nqa hlau rau theem puag pem cov ib hnub uas ua kev tsho daj vog puag pem. Peb lub qhov dej tso dej na, no qhov chaw tso dej tawm. Ho tus khem uas nram hav no ces nqa rau theem tiaj ntawm uas no, theem tiaj ntawm qaum uas cov xi mas no. Deb kawg ntawd lawm pem deb kawg na thiaj txog puag pem qhov tsa hlo na. Tab sis qhov taws ces zoo no, lwm hnub dej yuav los txauj qhov no na. Qhov uas tauv ces nyob rau tom no na. Lub hav no nyob kiag tauv kiag lub pas zaj uas Huaib Nas tshuam nram hav na. Cov nyob rau Amelikas teb los pom thiaj paub tias Huaib Nas yog qhov twg na. No uas Phu Kas, no yog nraum Phu Kas sab nraud na, Huaib Nas tshuam pem toj zog. No nram hav zog, tauv nram hav zog kom laib lub hav Huaib Nas ntawd puag pem ub na. No kuv tsom rau qhov uas tso dej tab sis kuv hais cov lus mas yog hais rau pem Huaib Nas. No lwm hnub tsis zoo no ne, tso rau ib tsoom phooj ywg saib. Dej thiaj txawj loj lauj, dej thiaj txawj loj. Ub, nti qhov txawm ntxheev loj loj thiab lauj. Dej loj kawg no, hnub no nab nqeej loj kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. No ces kuv los txog rau sab nram uas qab kiag lawm na.